Sile thawngṭha chimtu caah thlacam hna seh. Cungnung bik i a ṭhumi Bawipa a hmaisan a min kan in thangṭhat. Bawipa hika zawn ah kan senior pastor pa damnak na pek ṭhawnnak na pek na bianung chim khawhnak caan ṭha na pek ca zongah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa tutan thawngṭha chim dingmi zong hi Bawipa a bia si lai lo caah nangmah na biathiang a chim lai caah nangmah na dirpi hrimhrim lai i online a ngaitu si hna seh hika zawn a ummi hna si hna seh ṭhathnemnak le sullam tampi Bawipa nangmah nih thluachuahnak he Bawipa thlaw na chuah hrimhrim lai ti zong kan zumh ca zong kan lung aa lawm. Bawipa a thawngṭha chimnak hram thawk lai dongh tiang nangmah nih dirpi ṭhan law a hmu le ka lei dang nangmah nih hmang ṭhan rih ko tiah na sinah zaangfah hal buin thla kan cam kan nih kan biakmi kan Pathian. Amen. Zawn si cungah kai lawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bible ka rel hlan ah Children Ministry cungah kan i lawm. Lawmh-lawmhnak kan kut thangpi van beng piak ta hna usih law te. Kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Kan fale dihlak cungah kan i lawm. Kan fale hi bantukin sullam nei taktak in hika a tlang thiang zongah a kaiter khotu hi kan director hna, kan pastor hna, kan sate, kan samah te hna an si. An cungah kan i lawm taktak. Zarhchiar tein sacrifice tuah i sehchihnak neih hi a har ngaingai. Nan theih cio ko lai. Sihmanhsehlaw hihi annih zarhchiar tein an i sehchihmi a si i hihi kan fale an dawt hna caah a si. An cungah kan i lawm hringhran ko ti kha lawmhnak tlawmpal te van chim ta ka duh. Nihin caan kan neihmi chungah zeidah ruahṭi ka duh ti ahcun pakhatnak ah Pathian bia ka rel ta lai i Matthai ngan 18 a hme pathum kan pastor zong nih a rel cangmi kha nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung pennak chung i luh nak ding ah hin ngakchia bantukin i thlen a hau ti kha Bawipa nih hin a kan cawnpiak. Le sullam tampi a um lai i zeite khi dah i thlen cu si hnga ti kha sullam tampi zong in chim khawh, ṭial khawh, phuan khawh kha a si ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ah hin pathum in chim ka duh i a hmasa bik ah ai dannak te kha van chim ta ka duh. An i dannak. An i dannak cu zeidah a si ti ahcun ngakchia zumhnak timi le ngakchia nun bantuk zumhnak timi te hi ai dang. Ngakchia zumhnak kan timi cu tonghmang lo pi in na duhning paoh in na va zumhmi vei kha a si. Sihmanhsehlaw ngakchia nun bantuk zumhnak timi cu an nunzia kha nihin i kan chim si ahcun nihin i an nun hika i a rami hna kan fale hna nun nih a kan khi bantuk nun te kha zumhnak cu nan neih hau ti kha a kan chimhmi si. Cucaah cun kan thleidan thiam ngai khi a hau rua tiah ka ruat. Voi tampi thawngṭha chim ka ngaih tikah a caancaan ah an cawh tawn. Ngakchia bantuk zumhnak an hei ti. Ngakchia bantuk zumhnak kha a si lo. Ngakchia nun bantuk zumhnak kha a si ti hi kan fian ngai kha a hau ti kha a ka ruahter. Cucaah cun nihin ah hin ngakchia nun bantuk zumhnak tiah kan ti i kha zumhnak kha Pathian nih a cohlan bakmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amah Pathian Fapa hrimhrim nih a kan chimh i cu a Fapa nih a kan chimhmi a si caah hin ngakchia nun bantukin nan zumhnak hi a um lai cucu kan cohlanmi hna a si a ti. A ruang thil pathum a um. Pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun ngakchia nun bantuk zumhnak a ruang cucu zeidah a si ti ahcun pakhatnak ah rinh rinh an neihmi te khi si. Bochan rinh ngamnak, i hngat ngamnak, bochan ngamnak an neihmi te khi si. Cucu a biapi taktakmi nun ah a biapi taktakmi si. A hmanthlak khi zoh u law Ngakchia hna nih a pa nih a cawi i van ah a hlirh i asilole cungsang in hong zuang a ti i zeihmanh ruat lo tein a zuang ko. Khikhi ngakchia nun zia nih a kan cawnpiakmi cu si. Upa cu kan i ruat ta lai cu ka khin hei tuak hmanh law vei ah mithluak ṭha deuh hna hi cu solhphelh kan chim ta lai le reason kan pe lai le cu ruangah kha ruangah zei ruangah dah na ka zuanter hei ti bantuk hrawng hrang ah khin kan buai lai nain ngakchia cu si lo khikhi vei ah a zuan lio tak cu ka hmu ve lo nain mu si lo mei a chim lai dingmi cu zeidah si ti cun e a ti lai a zuang ko lai khikhi a fiang ko. Zeihmanh biahalnak zong khi a um lai ka zum lo. Pathian kan zumhnak ah hin khi bantuk te khi nan si hau ti. Bawipa kha nan i hngat bak a hau ti. Bawipa kha nan i rinh bak a hau ti. Bawipa kha nan i bochan bak a hau ti. A cheu nih cun rinh an ti, a cheu nih hngat an ti, a cheu nih bochan an ti. Kha caah khan a pathum in ka hei chimnak si i khi, khi nun te khi Hi nun bantuk te hi nan zumhnak si awk si ti. Le cute cu Salm 130 pakhat pahnihnak ah a timi cu kan hna a ngam i ka hna a ngam i ka lung a dai ko. Ngakchia cu a nu ṭang ah dai tein a ih bantukin ka lung cu ka chungah dai tein a um ko. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pek piak seh. Nu nih a fa ṭang cungah ai pom i cu a nu ṭang cungah dai te i a um bantuk te khin Pathian nangmah cung i kan zumhnak hi cu bantuk tein cun ai hngat ko. Dai tein hnangam tein nangmah ṭang cung te ah hin kai hngat ko ti kha David siangpahrang nih a aumi si. David siangpahrang hi kan kan zumhnak lamthluan a kan bawm ngaitu a si. Cu a kan bawmhmi lakah a fiang ngaimi cu Pathian cung i ai hngat ngamnak hi a si. Goliath he an i tuk lio kha kan hmuh lai si kaw tlangval note si lio si kha lio hmanh ah khan kha Goliath kha hmu loin zeidah a hmuh kha Cunglei i a lianngan tukmi van le vawlei sertu Pathian min in kaan doh. Nangmah cu kaan fuh. Cucaah cun nangmah cu nihin ah hin keimah kut ah hin kaan pek lai, nangmah le na miphun dihlak cu keimah kut ah kaan pek lai tiah a ti ngammi pa zei ruangah dah a si? Bawipa cungah khan i hngat ngamnak a nei. Cuti cu Bawipa nih hin a kan chimhmi ngakchia nun bantuk zumhnak ah hin i hngat zungzal u a ti. Cucu Bawipa a lungtling tuk. Zumhnak cu zumhnak lawngin Pathian lungtonnak a si ti tikah hin i hngat ngamnak te na neihmi, bochan ngamnak te na neihmi, i rinh ngamnak te kai rinh bak hi aw, kan rinh hi aw tiah kan timi te kha nanmah tein vai sermon chin lengmang law i rinhnak kong hna kha mi na va rinh ning hna, mi a phunphun in kan rinh ning hna kha mak taktak in kan rinhmi hna kha kha bantuk minung hmanh kan van rinh hna sikaw Pathian chinchin cu kan i rinh ngam, zeizong te hin kan i rinh ngam tiah kan timi te kha a kan chimh duhnak a si. Amarillo ka tlawn lio ah kan vanlawng a rawk le a zuan lio bak ah dakaw a dir cu a mak kho tak. Ka chim bal rua lo ka ti. A mak tuk ka rak vai le kum kum saupi si cang i pilot nih a timi cu dai tein ṭhu ko u ti. Ka leida bantuk khin vai ah Amarillo ah ka kir ṭhan lai i kan ṭum kho ko lai ti. A van ti in khan kan thinphang chinchin cu. Oh, kha dai tein um ko ti le kan dai nai sai lo. Au dih. Kei zong thla ka cam sek. Le Pathian nih a kan dawt le dai tein a ṭum taktak. Zingka te a si le zanlei tiang bak kha mu vanlawng kha an remh le zanlei panga hrawng ah khan an van thanh le kha kan remh khawh cang, kai dih u ti si. Ahohmanh kan kai duh ti lo. Ahohmanh kai duh ngam ti lo. Kai ko u, ṭha tein kan tuah cang an ti zong ah khan ahohmanh kan kai ti lo i vanlawng dang in an kan thlen le chinchin kan hung kai. Ritnak kong ka ruah tik poah ah hin khan kha lio kha ka, ka, ka nun ah khin a lang ṭhan lengmang. Oh, minung dirhmun in minung nih an sermi vanlawng dirhmun in kan hei ci phot ko le motor hna hi duh tawk kan hei mang le kan hei cit phot ko le chikkhat te ah a rawk khomi a si zia zong khi caan caan cun kan philh cu si lo mei hla hna kan sa kan vai kan view kan au le hechet tiah motor hna vanlawng hna kan hei cit ko le Asimain khi hmanh zong khi kan i rinh zei zeimawzat tiang cu kan i rinh le kan hna ngam ngai. Cu nih cun a hei kan chimhmi cu Pathian cu rinhtlak taktak a si ti kha a kan chimh i khi hmanh nan i rinh ngam si ahcun keimah Pathian aan sertu hna hi cu a si khawh chungin i rinh ko ti kha a kan cawnpiakmi a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Pahnihnak ah a chimmi cu zeidah a si ti ahcun pahnihnak ah a chimmi cu an tluang mi tluang tam an si. Ngakchia nun cu tluantlamnak tampi um. Ngakchia a tluang lo na timi zong khi ṭha te zoh ahcun an tluang dih ko. Le tluang tam tein keimah hi hong ka pe u ti Bawipa nih a kan fialmi si. Kan hong upa deuh deuh lo mi tluang lo kan tam tuk cu si lo mei. Nangmah le nangmah khi nai nai hua tawn nak maw? Kan tluan lo ning khi mi zong rem lo mi kan hei naih tuk ning. Cun mi he zong kan hei rem huaha lo ning a zei a zei le zei ah khin tak kan i rem lo ning khi ama kho tuk. Ngakchia cu kha bantuk kha si lem lo. Ngakchia cu i si hna seh law a nu le pa kha nan i thlak lo kha a biapi tuk. Nan i thlak cu nanmah tu kha nan i si lai le ngakchia cu an i kom lai le ka khin lente an i celh ṭi ṭhan ko lai cu. Annih cu an tluang tuk. An i ṭahter zongah khan a ka ngaithiam ti an van i ti ṭukṭak le hmunkhat ah lente an i celh ṭhan, hmunkhat ah cake an i cheu ṭhan, hmunkhat ah an ṭhu an dir ṭhan. Sihmanhsehlaw upa kan i thlak ahcun upa tu cu aw kan fale kan dawt hna kan hei ti le dawt palh si cu kha bantuk kha kanmah le kanmah tu khi kan i si le kanmah le kanmah tu khi kan lung kan i awm le anih cu a fa ṭanh tuk le anih cu a fa cutin cutin si le ti kan ti le kannih cu kan philh lo cu annih cu an philh cu. Bawipa he kan i pehtlaihnak hin tluangtlam tein ka fuh ko u ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cawnnak te hna tu ahcun eh, theology maw doctrine maw tampi kha cawn ding si ko. Atu zong si ah sa savan nih a kan cawnpiak i a har ngaimi kha a phunphun in a kan cawnpiak i kha bantuk tete zong kha cawnnak cu si awk si ko. Sinain Pathian he practical kan i pehtlaihnak ahcun tluangtlam te na duhmi paoh kha na va chim ve i ai ka pa zeihmanh ka si ṭung lo hihi ziah kai chuah sual ṭung ka mualpho ṭung biachim ka thiam ṭung lo bia kai palh ṭung zeitin thlan a ka ti ne lai tiah tluangtlam tak in Bawipa kan fuhmi kha a biapi tuk ee a ti. Maka ngan pahra hme lei nga mah hi philh hlah u Pathian pennak kha ngakchia nih an cohlan bantukin a cohlang lomi cu ahohmanh Pathian pennak chungah cun an lut lai lo tiah a ti. Tluantlamnak in Bawipa nih a kan sawmmi a si. Cute cu pahnihnak ah hin si. Pathumnak ah cun toidornak nun an ngei cun an i ong. Teachable an ti. Cawnpiak ngakchia ngakchia cu cawnpiak awk an ṭha cu. Upa hi cu kan lunghak cang cu. Heh chet tiah zarhchiar te thawngṭha zong kan chim, si zong kan i cawnpiak ko lai nain cun a kan kip zong in YouTube in maw zei in maw cawnpiaknak khin a ngai peng ko lai nain nai thleng tuk lai lo upa hi cu. Na ngai lai le rawl chumh pah hna in khin na va ngai tuk lai a dangdang hna na tuah pah na ruah pah in khin na va ngai lai le upa hi cu kan i ong ti lo cu kan khat cang. Sihmanhsehlaw ngakchia cu an i ong an i toidor. Khate kha Bawipa nih a kan duhpiak. Cucaah cun ngakchia nun bantuk zumhnak pathumnak kan herhmi cu i ong ngai in le toidor ngai in Bawipa kan fuhmi te kha a biapi tukmi a si. Matthai 18 pali ah vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Ngakchia nun bantuk tein Bawipa hmaika kan fuh le kan nun kan sining te kha a biapi tuk ti kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. A kan dawntu pawl khi zoh hmanh u. A kan dawntu ngakchia nun bantuk zumhnak kan neih khawh lonak a kan dawntu ah hin pakhatnak cu lunghrinhnak kan nei cu upa cu lunghrinhnak kan ngei. Pahnihnak cu i uahnak kan nei. Pathumnak cu mah ca lawng a nungmi kan tam. Khrihfa nun ah hin nangmah ca lawng na ruah i nangmah ca lawng a thla na cam i nangmah ca lawng na ruah peng ahcun na ṭhang hrimhrim lo tinak khi si ko. Khrihfa nun timi cu midang caah khan thlacamnak na thok lai, a dangdang na ti khawh tawk tein na tuah lai. Cuti cu na ṭhannak kan ṭhannak a si. Mah ca lawng in kan ruah paoh ahcun kan ṭhang hrimhrim lo. Kan ṭhang rua tiah kan i ruah lai le rua tampi he kan ṭhu lai nain kan rak ṭhang lo. Cahcun midang caah kan mah ca lawng si lo midang ca kan ruah deuhmi kha a biapi. Uahnak minung hi ai uah kho pengmi kan si. Kan i uah peng. Ai uah kho pengmi kan si. Khite khi kan ṭhumh peng hau. Thiang Thlarau hmai ah kan i khangh peng hau. Raithawinak biakṭheng kan ti tawn le biakṭheng a ṭhat tuknak cu khi zawn tete khi si. An khangh peng lai. Nai ṭhumh huam paoh ahcun an khangh peng lai. Caan na pek huam paoh ahcun an khangh peng lai. Hehchet tiah an, an sersiam lai. Hlonh awk ummi an hlonh piak lai. Le cucu kan i uahnak tawn minung kan sinak i kan i uah tawnnak nih a kan hlonhpiakmi. Cucaah cun cun lunghrinhnak kan nei tu nai ka chimmi kha ngakchia cu hong zuang an ti le an zuang ko cu. Upa cu hong zuang ti si law eh phunphun kha kan chim lai i phunphun kha solhphelh kan chim lai i zuang duh lo tiang hmanh in kan um kho men. Le cucaah cun upa kan dirhmun hi a biapi tuk ti kha hi zawn ah hin a kan langhtermi a si. Pahnihnak, pakhatnak cu ngakchia nun bantuk zumhnak a ti. Pahnihnak ah a kan chimhmi cu nu le pa nih ngakchia nun bantuk zumhnak an ngeih tikah Pathian sinah fale tampi an hruai khawh hna. Ka rel ṭhan lai. Nu le pa nih ngakchia nun bantuk zumhnak an ngeih tikah Pathian sinah fale tampi an hruai khawh hna. Timote tuanbia kan zoh tikah a pi Louis le a nu Zunis an zumhnak nih a hruai. A sullam cu thlacamnak in an kulh lai ti cu a fiang kha Timote kha. A phunphun in cawnpiaknak zong Pathian lei kap ah an nei lai ti kha a fiang. Cucaah cun a van i ṭhanpimi kha kha zumhnak in Pathian an zumhnak in a pi le a nu nih hehchat tiah an aunak kha fiang tuk in a nun ah khan a lang. Cucaah cun cu nun te cu kan i cawn hrimhrim ding kha a biapi tukmi si. Atu i kan pastor pawl, kan sate, kan director pawl, kan staff pawl hi an nu le kong hi ka hlat pah lengmang i anmah theih lo in mu an nu le kong ka hlat pah lengmang i thla a cam ngaingai mi an si. An nu le pawl he thla a cam ngaimi an si. Saya Zawn Za Thleng caah, Sa Van Tha Kam Thang caah, Sa Thawng Lian caah, ti bantukin Sa Ram Mawng caah, Sa Zawn Si caah, Saya Za He Lian caah, Saya Daniel Van Biak Tling caah, Pu Thawng Lian Thang caah, Pu Johan Duh Peng caah ti thla a cammi nu le an nei hna. Zeitluk an va cam le zeitluk in commitment an pek kan thei lo asinain an fale an dawt hna i an fale nih Pathian thei hna seh tiah thla. thla an cammi kha a caan caan ahcun rawl zong an cam men lai, a caan caan ahcun mitthli he zong an cam men lai, a caan caan ahcun caan saupi zong cam men lai, a caan caan ahcun lungrawk ngai zong an cam men lai. A fiang tuk. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein tunai sa zawn sin i chim bantukin a dih dongh tiang lungdong lo tein hehchet tiah teimak te i thla an campiak hna tikah mak taktak in an nunnak ah Kanmah lawng hngan cu kan pastor te hi an za ngai cu lo mei an za ngai cu Pathian nih a hman hna cu behind the scene ah zeidah um ti kha kan theih chih hau. Cucu nangmah le keimah kan i cawn awk si. Pulpit cung i a theipar kan hmuh hnu khi cu tampi kan theih lomi um cu. Sihmanhsehlaw pulpit phen ah khika puanzar phen ah zeitluk in dah struggle a um i zeitluk in dah mitthli tlak i zeitluk in dah khupbilnak a um i zeitluk in dah cawlcanghnak um timi te kha Bawipa nih a zohmi cu si. Hallelujah. Hika hin pakhat te a mak ngaimi cu 1800 le zeimaw ah hin cawnpiaktu Edward Kimball timi pa hi a rak um. Edward Kimball timi pa hi cawnpiaktu rak si le tu Sunday school bantuk hi mu a chan ai dan caah khan cawnpiaktu tiin la ko si lo cawnpiaktu rak si le a cawnpiakmi pa pakhat cu D.L. Moody cu D.L. Moody si D.L. Moody kha a cawnpiak le D.L. Moody nih Pathian dawtnak biatak tein a van theih tikah tette khanmi cu a ka cawnpiaktu Kimball dirhmun kha thawngṭha ka theihnak hmurka si nain a ti. Ka theih lo kar i biatak te i Pathian sin a rak ka aptu cu ka nu a si ee ti cu. Ka theih lo kar tein hehchet ti misual ka si sual tuahnak kha a lenglei zong in langlak in ka rak tuah lio ah khan theih lo kar i thla a rak ka campiaktu cu ka nu si le. Cu tikah a caan a za ti tikah Bawipa nih Edward Kimball hmangin ka nunnak kha a tlaih e ti. Hallelujah. D.L. Moody nih cun ai thawh ve kal i ahodah a va tlaih ve? Wilbur Chapman timi a va tlaih. Wilbur Chapman zong cu zeitindah um? Tette van khan ṭhan tikah ka theih lo kar in ka nu nih thla a rak ka campiakmi kha Pathian nih a caan za a ti le Wilbur Chapman kha D.L. Moody hmang in khan a ka thlen ee ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Wilbur Chapman nih cun thawngṭha van chim ve i ahodah ai thleng ti ahcun Billy Sunday a rak i thleng. Billy Sunday cu 18th century Billy Graham an timi pa si ve. D.L. Moody a van chawngtu khan ah an chiahmi si. Minthang tak ah ai chuah. Tette khan ve mi cu zeidah a si? Wilbur Chapman sinah Bawipa bia cu a ra i Pathian nih a ka tlaih. Sihmanhsehlaw ka theih lo kar in mitthli rak thlatu cu ka nu a si ee ti. Billy Sunday cu a min thang ai biatak tein thawngṭha hung chim i ahodah a va tlaih ve? Mordecai Ham timi pa a va tlaih. Mordecai Ham timi pa a va tlaih i Mordecai Ham timi pa cu evangelist ah a, a um ve i evangelist ah a van i thleng ve i tette khan mi pakhat cu Billy Sunday sinah hin Bawipa nih a bia a chiah i cu a bia cu a van ka theihter tikah kai thleng. Sihmanhsehlaw cu thlennak ding a rak ka timtu cu ka nu a si ee ti. Hallelujah. Ka nu nih thla rak ka campiak peng le ken kip i ka rak vah lio ah khan ka nu nih thla rak cam ee ti. Mordecai Ham cu evangelist hong ṭuan ve ciammam i Ahodah a va tlaih ti cun Billy Graham a va tlaih. Thongkhat zakua 30 le kum hnih ah khan Mordecai cu North Carolina thawngṭha a chim i cu ahcun tlangval note Billy Graham Bawipa sinah ai ap. Tette khan vemi cu Billy Graham nih Mordecai Ham sinah hin Pathian bia cu a um i Pathian bia ka van theih tikah ka thinlung ah Sihmanhsehlaw ka ngakchiat lio tein Johan a ngan pathum 16 hmangin thla a ka campiaktu ka nu kha ka mitthlam ah a cuang colh ee. U le nau hna zeidah a kan chim? Nihin ni thla na campiakmi hi kan fale hna ca i thla kan cammi, na fanu na fapa hna i thla kan cammi, American ram ngakchia vialte, Chin ngakchia vialte ca i thla kan cammi hi a lak a si lo ti kha a kan cawnpiak cu. Kanmah he pehtlai deuhmi pakhat ka van chim hmanh lai. Laura Carson Pathian bia a phurtu a ra i Sangfen timi Zokhua te a rak tlaih cu. Kum 13 lawng a simi, kum 12 lawng a simi Sangfen kha a rak tlaih. Ngakṭah a si. Laura Carson nih a sinah siangbawi sinah ai umpi hna. A tlun lai ah a chimmi cu American ram i a kir lai ah a chimmi cu Sangfen le van lo nan thih tiangin Bawipa nan rak bia lai aw a ti hna. A leh awk kan i harh tuk le sau tuk hi kan kut bak a kan tlaih i te. Kan kut bak a kan tlaih i e kan ti hlan lo kha a kan thlah lo ti. Rengkun cu kha lio kha cu ti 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 lawng in kal a si mu Tinbaw. Rengkun Tinbaw kalnak ah khan kan va thlah i a donghnak bia kan cahmi cu te cu si. Sangfen le van lo Pathian hi nan thih tiang nan rak bia ko lai lo maw ti le e kan ti hlan lo kha a kan thlah lo e ti. E kan rak biak ko lai siangbawi nu kan ti lawng khan a kan thlah le a kan kuh le a mitthli tla le American ah a kir e ti. Cu sangfen cu hong ṭhang i lungler ah lungler ah cachimh pah in thawngṭha chim i tlangval pate chanthang a rak tlaih ve cu. Chanthang a rak tlaih ve. Chanthang le a nu tlaih hna le Ani cu a inn a kaang i kum hnih ah a kir. Sihmanhsehlaw Chanthang le a nu kha Pathian an zum ve. An zum an zum i cutin cun an ṭhang ve. Chanthang cu ka pa a si. Khuaring tlang hrawng, Zahau tlang hrawng ah rian a rak ṭuan i Ṭiahdai ah voikhat cu minung pakul tipil a pek hna. Cu a pek lio hna ahcun Pu Lian Eng timi kha an khuahrum tlangbawi kha ai thleng. Cahcun hreitlung an i put le an khuahrum an biaknak thingpi kha an va hau an pahnih in. An hau i cu ning in cun an nung. Lian Eng cu a thi. Tuan ah a thi nain aho sinah dah thawngṭha kha a chim dah? A fapa Ṭial Dum sinah a chim. A fapa Ṭial Dum cu Zem Ṭial Dum kan timi kan Lairam ah minthang ngaimi Zem Ṭial Dum kha a si. Saniar keu nih a capo tawn le a ṭiahdai hi laikua kam te hi hi lunglak i a hong chuakmi pa ahcun na za bak si a hei ti tawn i saṭial dum a thi hlan lo kei hna cu a ka dawt ngaingai pumpak in ka chim duhnak cu takhat tete in khan an van i pehtlai dih u le nau hna. Nihin ah hin nang le kei hi ni khat khat kan kal te lai. Sihmanhsehlaw kan fale an tang te lai. Next generation an tang te lai. Kha vialte hna caah khin ṭuanvo kan nei. Pathian nih rian a kan pekmi, Pathian nih khuaruahhar in lam a kan hruaimi le a kan hmuhsakmi hi ruah tikah hin dawh khuaruahhar si cu. Cucaah cun u le nau hna nihin ah hin zeidah a kan fianter? Nihin i ngakchia nun bantuk i zumhnak kan neihmi te hi Bawipa ai lawm. Nu le pa zong nih cu zumhnak te kan neih i cawnpiaktu zong nih cu bantuk zumhnak tein mi kan cawnpiak hna i kan fale zong kan hruai hna tikah nikhat khat cu Bawipa nih a caan za ti tikah hin a thlen zungzal ko hna. A tlaih zungzal ko hna. Cucu kan tuanbia a kalmi a si. Kum thong hnih chung kan tuanbia cucu a kal pengmi a si. Cute cu pei nihin ah hin a kan dawtnak, a kan zaangfahnak, hika kan fale hna kan van hmuh hna tikah kha mitthlam kha cuang peng sehlaw, kha bantuk mitthlam kha cuang chin lengmang sehlaw, kan nunnak cio hi ṭuanvo kan neih lio ah hin kan ṭuanvo hi Bawipa nangmah nih kan tlinter, nangmah nih kan ṭuanpi, nangmah nih kan teipi, kan telpi ko tiah kan ti lengmang kha a rak biapit tuknak si. Cacun u le nau hna, ngakchia nun bantuk zumhnak hi Bawipa lungtlingmi a si. Cucu nihin kan thawngṭha sehlaw kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.